Di pesawat kah mati? Pesawatnya tajun cirok, tapi nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dagoi ja meledak, mati. Malah bagus mati. Hidup kada sempurna jua. Mbah, tangan kutung, batis kutung, pesawat meledak. Sisa kapala aja lah. Kada nyaman jua baik mati. Yang penting nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Insya Allah urang dalam pesawat tu berataan bejikir. Kada ada lagi sudah nang macam-macam. Tapi kadada pernah handak mati dalam pesawat tu lah. Tapi mun takdirnya, pada la ilaha illallah, la ilaha illallah, dagoi jar. Inya aja nang selamat, matian berataan, sangkut di awan. Aneh jua. Bapikir turunnya aja lagi kaya apa. Sangkut di awan. Nah, bako ini amalannya apa? Amalannya ingatakan bahwa sorang cagar mati. Mbah, apa nang diamalakan? Supaya boleh banyak istighfar, bertaubat pada Allah Ta'ala. Supaya kada lagi menggawi dosa. Bila ingat mati, bapikir. Bapikirnya tu kalu mati itu benar ai. Bujuran, handak nakal busiah mati. Han? Handak mancuntan busiah mati. Malah sudah dipukuli urang sakampungan. Ya Allah, telanjangi urang. Mati pulang. Dah, kada handak jadi maling. Jakanya nang dicuntan jua, anu, saparu dunia, sapala jadi maling. Ini sabalah gapit aja. Jaka pang dua dapat sabalah. Pukuli urang, bebiru-biru, mati pulang. Ah, kadusa gin dah. Baik nang biar ja lapar, kada papa. Mati dalam lapar bagus, mati dalam mencuntan kada bagus. Kalu mati banar ai, kalu mati. Ini sudah Allahu Akbar. Mulai takbir no bujur-bujur, kenapa, kenapa? Ini kalau pina pahabisan. Lawan kalau pina mati, hatan bayang ni nah. Ini ngambil tasbih, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala Muhammad, astagfirullah, astagfirullah. Kenapa? Kalau mati, mati bagus jua ngarannya, mati ngetek tasbih. Nah, ini mah mengetek nang nah. Susu bebinian nah. Itu lain ketekannya ngarannya. Takawini urang nang patuh bajikir. Sian. Urang tuan guru patuh batasbih. Malam pertama jingkar bebiniannya. Balum buhul tasbih lagi nang masuk. Ah, subhanallah, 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 subhanallah. Ada gegampangan. Aduh. Tuh, apa jadi ingat mati? Supaya bataubat. Nah, lalu di muntung apa amalan? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Atau nang panjangnya, astaghfirullahalazim. Ya Allah. Nah, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Ya Allah, jagakan ulun daripada bedosa, dan dosa nang digawi mudahan diampuni. Nah, itu ta, jagakan ulun ni nah, jangan bedosa lagi, dan dosa nang ada pian ampuni. Jadi muntung, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Muntung membaca istighfar, hati takutan. Nah, ini tumbuh takutan menggawi dosa. Ini fungsi istighfar. Kanapa jadi takutan? Kada wani lagi menggawi dosa. Kalu mati, itu banar ai. Kalu nyaman didangar urang mati lagi melayani jamaah, nyaman. Meninggal lagi dalam tugas kebaikan, nah, nyamannya didengar. Busiah sorang mati hatan nyuntan mangga urang, nah, kada handak dia kita, dah, kada handak. Nauzubillahi min julak. Kada gampangan. Dah handak tu pang, handak mati bagus. Berharap matinya barang bagus. Biar aja sudah masa silam, masa kelabu. Ya Allah. Ha, jakanya kertas nih nah, nah, ya kalo, mulai hujung sini sampai tengah hirang berataan. Berharap nang putih sisanya nih jangan hirang lagi. Nah, itu aja. Ini separuh sudah hirang, separuh lagi tapi putih aja nih. Mudahan nang putih sisanya nih jangan hirang lagi. Jadi nang hirang nih hirang aja sudah. Udah, tapi repot jua dipipikirakan sudah, nang akan datang nih ja. Mudahan hatan mati ini unda mati bagus. Nah, itu ja lagi, itu nang fungsinya apa yang masuk ke dalam hati kan astaghfirullah. Kalau alhamdulillah, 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 nang masuk ke hati adalah nang patut dipuji Allah, kita kada pantas dapat pujian. Hidup selalu memuji Allah, selalu menyanjung Allah. Nah, istighfar nih pang apa nang masuk ke dalam hati kita, reaksi obat istighfar nih? Kada wani lagi nggawi dosa. Kada wani, kadada bepikir menggawi dosa tuh. Handak mengocok nih. Sabun di tangan sudah. Sunlight. Handak nukar Lux kelarangan. Paksa Sunlight. Entah pina murah aja tah. Maka capnya nambah salaman itu pulang. Handak sudah. Ah, kada wani. Usia asik mengocok. Mati. Allah. Maka tangan dibutuh. Nah, kada sing lapasan. Mati itu nih. Bah, viral lah. Dah handak, dah handak. Nah, jadi bako Allah kekal. Kada binasa, kita nang mati, kita nang kada kekal. Lalu ingatakan cagar mati. Kaya apa aja pasti mati. Kada ada sejarahnya orang kada nang mati. Mati, cuma mati itu macam-macam. Sudah gampang, kada usah dipikirkan mati itu kaya apa kah, kaya apa kah. Pasti pang jua. Ada nang mati di ranjah kendaraan, ada nang mati di ranjah mobil. Kada apa-apa tuh, kada apa-apa tuh, kada masalah. Mati gugur dari pohon, kada apa-apa. Yang pentingnya tuh niat melakukan kebaikan. Mati kesian membeca di ranjah urang, handak menapakahi anak bini, matinya mati bagus, membeca nah. Turun jumbatan, diranjahnya oleh mobil, melacung sidin, mati, innalillah, mati bagus. Kenapa? Mencariakan anak bini kesian. Tu gin duitnya cuntan urang. Kesian tah. Nah, kita nang ciri sederhana aja, kada usah nang, oh, ini ahli neraka ini, jar, di mana tahu urang baik-baik aja. Jadi bebinian-bebinian handak menggawi nang salah, kalau mati itu aja, kalau mati dah handak kan. Namun mati hatan menuntut, untung. Mati hatan sembahyang, untung. Mati hatan mengaji, untung. Nah, nyamannya. Biar ja masa lalu, masa kelabu, masa akan datang, masa kalambu. Nah, artinya nyaman terus. Mudahan, mudahan ya Allah. Mati ini nah, kita hatan mati tu menggawi nang bagus. Mati lamas kada papa, asal kita bagus, niat baik. Nah, di ranjang mati lamas, bini bakamih kena hidung. Lo mati lamas ai, asa kada tadangar pang di ranjang mati lamas. Kayaknya bini bakamih kena hidung, kada wassalam lakinya. Kada kawa bahinak laki, langsung mati. Urang jantungan badahulu sudah. Nah, pokoknya ini doa kita ya nang lalu rancak. Ya Allah, matikan kami husnul. Artinya hatan mati itu menggawi nang baik. Masya Allah. Kada perlu begenangan. Kekanakan nih hanyar lahir, umur misalnya belum balig, mati surga. Apalagi bayi mati, ya wajar-wajar pang abah mamanya sedih. 20 tahun kada beranak, kada beranakan, melahirkan bininya, sekalinya umur seminggu meninggal, kada makaya apa, hati tegores, tapi ingatakan, Itu anak adalah kada masuk surga inya kecuali lawan abah mamanya. Nah, ini ngarannya syafaat. Ini ngarannya berkat. Nyata dah bayi itu. Napa? Surga. Nang balum balik surga. Nah, iyalah, ya mudah-mudahan aja lah kita. Jadi jangan macam-macam bepikir sebutingnya, nah, kalau pina mati. Itu aja sudah. Handak mauntal obat koplo nih. Ah, kada lah. Lo mati, mati bebuihan kada bagus, dah kada usah gin dah. Mati nang bagus-bagus saja. Biar aja mati hatan sakit kepala, bagus saja. Mati sakit kepala, sakit parut, bagus saja jua. Kada apa-apa, yang penting sakit kepala kada berdosa, sakit parut kada berdosa. Diranjah urang dah, kada apa-apa mati. Yang penting jangan berbuat dosa. Bila banyak hutang, banyak masalah, bawa bataubat. Ya Allah, tolongi ulun ya Allah, nang banyak dosa, ampuni ulun ya Allah. Itu isinya astagfirullah ta. Tulungi ulun, jagaakan ulun dari berdosa, ampuni nang dosa-dosa sudah digawi, ampuni. Mun Tuhan maampuni, masalah selesai. Jangan bebunuh diri. Bagantung di pohon lombok. Pabila matinya. Nah, jadi bahwa ia ingat bahwa ia akan mati supaya boleh banyak-banyak istighfar, bertaubat pada Allah Ta'ala. Dahan, handak kada sembahyang, kalau mati, mati kada sembahyang. Nah, iya rajin Allahu Akbar, Fatihah aja kada usah besusurahan. Waladdallin, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Tuntung, assalamualaikum, makasih ya Allah. Mbah tu mati aja lagi, asal sudah sembahyang. Nah, handak koler-koler, kalau mati, kalau mati banar ai. Jadi bebinian, bebinian pina pengoler sembahyang, kalau mati, jadi lakas sembahyang tu, arti lakas tu menggawi itu, kada nang lakas nang Allah, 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 dhalin, ahad. Kada tu, kada itu lakasnya, maksudnya menggawi dah, menggawi kada pengoler.